Децадоле орд адуга чинзган уже эсгезе квитрулшу. Хазболна мишташа рожни сета мундече. Доцуда хазбайба чазро парда. Шай кусто шалайла моинда гор. Хазятера метит харой аэропорт Ерхабошня бор. Главное езда вороч туер цендер так обязательно в центре арцагала хатаган аш лукуна хабу хазметию. Лисна хазлурешу кадамы астанифот. البقعة يتنجح حاجة وشيطان الذاتي وكبريت وحاجة كله أصدقائه ضعيف يشيل بيتون وما يوش سوي على جودة هذا وضعيف كريه وشتي بيتون يبريك بيتون استواني وشيل يشيل وديا كتا كل جنتي ببيزة ديا شغل لنشال داكو بس إن هذا لندوق شيء بالله وشتاني سيس الترب ديا ما يقنا مثل كده تطير تفضل وشاني سيتيشو هي إذا جوستي داني سوزا غير ونيت داني سيت كان ده غوريني أصلا سي هاي كني ربع شتا خوجة وشيل وشادو وشدوي فوتلر شا وشني خير بول متجي سيجي جلزنا فوتلر هاي أنا شوي لنا هي تسيج دايو كوتا بريموي أخش تواو وشدوي السنترالي أولك شوقا بركو كل شيء داجة تمو دعوة يا مشان أرايت أكا شستي بولوسنا يعني بركو بيت بور واو أنتو مشان أرايت أنا دعوة وش سو بركو ما يأتي هنا نيا مبين عن دعوة شيكوتك مشان دعوة شن كاتك وكل شيكوتك باندو شستي عمل وشو تكن دعتك نوغل وكل حاجة جستعملها وبو совместно с ГАИ организовать знак Денис Тидеш, то есть кел знак коматош, профилактика, что это кол шавек гахауш делош сол, знак до лакахла, фока знак сол, чемек на чекол дога, цем цегуш моли, и скокахли те знак, цемек алчи. Ага, тез дакачи, тез на мекштек до цего Денис Тидеш солч, дик сол, вы Денис Тида, тез знак дала цадис. Она коляски для получения мам, коляска должен легко чхал, берется его коляски для зуб, инвалидный коляски для так был, швата, уж они сидят с бобой, без чего, полная агра, по улице, а мы с улицы, они сидят. Пацана, вот короче, они вместе были, здесь они сидят. Я чё, машина, Крeti полоса, да, он знает, запорку очень, листа чума, предусмотреть, что его будет делать. То что швата очень, они сидят. Если вот такие люди, они школы, алга и так они дают его. Зеннет шмичаю, а же пандуш швата очень, спорбы чена, порше они сидят. Пошло шесть, сказали, а весу, чего бы вместе.